Poštovani gledalci, dobro veče, dobar dan i dobro jutro. Dobrodošli u drugi deo Vitoslovenskog godišnjeg pregleda. Ne brinite, sve je u redu. Apsurd je naš modus operandi. Godina je definitivno bila duga, ali mi smo bili još duži. Jul, srpanj, svi regioni. Veliki vitoslovenski nesporazum, svi proglasili vanredno stanje zbog različitih razloga. Vitoslovenija zbog vetra, Virto Srbija zbog vrućine, Virto Bosna i Hercegovina zbog dosade, Virto Crna Gora iz predostrožnosti, Virto Hrvatska zbog pogrešno poslatog maila, Virto Makedonija jer su čuli da su ostali proglasili. Regionalna koordinacija ocenila situaciju kao sinhronizovani haos visokog kvaliteta. Avgust, kolovoz, zvezda meseca, pileće krilo koje je postalo viralno jer liči na mapu SFRV. Prodato na aukciji za 3273 Virto dinara. Kupac izjavio, da, mogao sam da kupim celu kokošku, ali ovo krilo ima istoriju. Septembar, rujan, Virto Slovenija i Virto Bosna i Hercegovina. Zajednička akcija čišćenja parka završila se raspravom koji je čiji otpad. Na kraju su shvatili da je sve otpad od prošlogodišnje akcije. Zaključak komisije. Napredak se vidi. Ove godine smo se svađali brže nego prošle. Oktobar, listopad, Virto Srbija. Škola uvela predmet, primjena ničega u praksi. Predmet je hit. Ocene se daju po sistemu. 5. Ništa nisi znao, ali nisi ni pokušao. 4. Pokušao si, ali ništa nije ispalo. 3. Ispostavilo se nešto, ali ne znamo šta. 2. Imaš volju, ali nema svrhe. 1. Nisi radio domaći, ali to je jedino smisleno. Novembar, studeni, Virto Hrvatska. Program Poklonite radost. Građani razmenjuju nefunkcionalne predmete. Najpopularniji pokloni ove godine. Radio koji hvata samo jednu stanicu iz 1984. Fen koji udiše vazduh umjesto da duva. Laptop koji radi samo ako ga ne dirate. Decembar, prosinac. Zaključak Virtomunističke partije Vitoslavije, VPV. Godina iza nas bila je teška, izazovna i logički posmatrano neodrživa. Ipak, dragi gledoci, izdržali smo. Razlog? Naš narod zna da apsurd nije mana. To je naš sistem. A sistem funkcioniše dok god nikome nije jasno kako. Sreća nova 2026. godina, dragi građani Vitoslavije. Nek vam sledeća godina bude makar realistična.